zou wel eens Russisch willen leren. Maar, mijn eigen taal, ja, ik kom van Panninga, van Limburg, dus dat is hartstikke gezellig. En ja, dan zijn we hier in Friesland en ik word opgenomen en ja, Logitech Smart, wat moet ik allemaal vertellen? Waarom? Oh, we zijn hier met een vriendengroep, Nee doet Echel. En ja, we gaan naar dadelijk het stadhuis in. En ik zal nu gewoon verlul met te praten hier. En ik weet niet wat ik moet vertellen. Willem hier, kom, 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 kom. Wel, hoe het Chinees? Ik ken alleen nog maar tot jou tellen in het Chinees. En welkom natuurlijk. Ni hao. Nou, prachtige taal, mooie klanken. Klinkt wel. Italiaans. Italiaans vind ik mij wel een hele mooie taal. Sprankelende taal. In een prachtig land, dus ja. Ik wil dat ik dat wel eens doe.